Imam Asy-Syafi'i ketika beliau berguru dengan gurunya namanya Imam Malik bin Anas atau biasa kita kenal Imam Maliki. Bergurulah Imam Asy-Syafi'i dengan Imam Malik. Imam Malik waktu itu ngajar, duduk lagi ngajar di masjid. Ditengok ada seorang pemuda namanya Muhammad. Muhammad ko mau buku idak, mawa catatan idak, cuma dia nulis di tangan. Dicap tulis tangan. Tulisnya. Tak ada dilepas. Suatu ketika ditengok dengan Imam Malik, Muhammad, tak ada mawa catatan. Saya lah nyatat guru. Di mana kau nyatat? Di tangan. Apa nang kau catat segala nang guru terangkan tercatat galau di tangan saya. Mulai dari pelajaran pertama sampai ke ujung kau masih ingat saya. Cuba baca. Dibaca. Dari awal ngaji sampai selesai hafal Pak beliau. Yang diajar adalah kitab hadis Al-Muwatta. Dan siapa dia? Muhammad itulah namanya Muhammad bin Idris bin Abbas atau yang bisa kita kenal dengan sebutan Imam Asy-Syafi'i. Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman al-Mu'minin, Sallallahu Rabbuna ala nuril mubin, Ahmad al-Mustafa, Sayyidil Mursalin, wa ala alihi wa sahbihi أجمعين أجرنا من بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وكافة الأنبياء والمرسلين والصحابة والتابعين وتابع التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح شيخ عبد القادر الجيلاني وشيخ سلمان المدني وشيخ عبد القادر إبراهيم الجنبي والشيخ سراج بن حج محمد وخصوصا إلى مصنف هذا الكتاب الشيخ محمد بن محمد الغزالي الطوسي والشيخ محمد نووي بن عمر الجاوي وجميع أساتذتنا وأستاذاتنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات وإلى هذه النية ولكل نية صالحة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. أما بعد، قال النبي صلى الله عليه وسلم من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. Bapak-bapak, ibu-ibu jamaah Masjid Al-Ihsaniyah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah pada subuh kali ini kita masih diberi Allah nikmat, masih diberi Allah kesempatan untuk melaksanakan solat subuh, diberi Allah kesempatan untuk beribadah, zikir, kemudian dilanjutkan dengan majelis ta'lim. Mudah-mudahan apa yang kita kaji bermanfaat bagi kita di dunia dan kelak menjadi amal jariah kita di akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Pada minggu yang lalu kita masih membahas tentang keadaan yang pertama. Yang pertama, jadikan waktu kita itu waktu untuk menuntut ilmu.
mencari ilmu yang nafi', ilmu yang bermanfaat. Kita masuk pada keadaan yang kedua, halaman 34 di kitab kita. Halaman 34, al-halatu tsaniyatu, agak tengah dikit. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain amin. Thumma qala Bismillahirrahmanirrahim. Al-halatu tsaniyatu alla tuqaddira ala tahsilil ilmi nafi'i fid dini walakin tashtaghil biwadhaifil ibadati min adh-dhikri wat tasbihi wal qira'ati was salati fadhalika min darajatil 'abidina was siyaris salihina wa takunu aydan bidzalika minal faizina. Al-halatu tsaniyatu, adapun keadaan yang kedua, alla tuqaddira ala tahsilil ilmi nafi'i fid dini, bahwasanya engkau tak akan mampu untuk menghasilkan ilmu yang bermanfaat fid dini, di dalam agama. Walakin tashtaghil, akan tetapi engkau cuba sibukkan dirimu biwadhaifil ibadati, sibukkan dengan mengatur ibadah-ibadahmu, minadz dzikri wat tasbihi wal qiraati, daripada tasbih, daripada berzikir, wat tasbihati, dan membaca tasbih, wal qiraati, dan membaca Al-Quran, was salati, dan melaksanakan salat. Kalau kita tak mampu untuk menghasilkan ilmu yang bermanfaat di dalam agama, maka walakin, akan tetapi, tashtaghil, engkau mampu untuk bersibuk-sibuk dengan mengatur ibadah. Ya, kalau kita memang belum mampu nyari ilmu yang bermanfaat, mengajarkan ilmu yang bermanfaat, mungkin belum layak, mungkin belum kuat misalnya, ya. Atau memang awak kalau belajar lah berbiung nian belajar, cuman payah nian masuk ke otak, mungkin kan. Ada pak kita pun tak sama, beda-beda kita ke tiap orang. Ada orang cuman duduk nganing dapat, ada orang duduk nganing nulis belum dapat, ada orang duduk nganing nulis merhatikan duduk depan sekali belum dapat, ada yang tak nganing dapat. Beda-beda tiap orang. Tapi kalaupun belum mampu kita melaksanakan yang macam itu, niat baik, duduk nganing dengar, itulah dapat pahala. Beda dengan Imam Asy-Syafi'i. Imam Asy-Syafi'i ketika beliau berguru dengan gurunya namanya Imam Malik bin Anas, atau biasa kita kenal Imam Maliki. Imam Maliki bergurulah Imam Asy-Syafi'i dengan Imam Malik. Imam Malik waktu itu ngajar, duduk lagi ngajar di masjid. Ditengok ada seorang pemuda namanya Muhammad. Muhammad ko mau buku idak, mawa catatan idak, cuman yang nulis di tangan, dicap tulis tangan, tulisnya tak ada dilepas. Suatu ketika ditengok dengan Imam Malik, ya rajul, ya syabab, wahai pemuda, cakap dulu, iya, siapa nama kau jang? Kalau bahasa kita macam tu, nama saya Muhammad. Muhammad, tak ada bawa catatan, saya lah nyatat guru. Di mana kau nyatat? Di tangan. Apa benar dikit kata guru? Iya guru. Apa nang kau catat? Segala nang guru terangkan tercatat galau di tangan saya, mulai dari pelajaran pertama sampai ke ujung. Guru masih ingat saya. Apa benar dikit man? Iya guru. Cuba baca. Dibaca dari awal ngaji sampai selesai, hafal pak beliau. Yang diajar adalah kitab hadis Al-Muwatta. Dan siapa dia? Muhammad itulah namanya Muhammad bin Idris bin Abbas
atau yang bisa kita kenal dengan sebutan Imam Asy-Syafi'i. Imam Syafi'i itu nyatat di tangan dia, Pak. Kalau kita udah telap baru nak nyatat di tangan lah hilang. Ya. Hilang. Nah, oleh kerana itu kalau tak mampu minimal, tapi engkau pasti bisa. Kata Imam Ghazali, kalau kau memang tak mampu nak ngajar, memang belum mampu, tak kita belum nyampai. Nah, engkau pasti bisa mengatur waktumu untuk ibadah. Ibadah itu antara lain berzikir, baca tasbih, baca Quran, solat. Fadzalika min darajatil abidina. Maka adapun yang demikian itu min darajatil abidina, ialah termasuk derajatnya abidin, termasuk derajatnya para hamba. Ya. Siapa abidin itu? Wasiyarus salihina, dan termasuk dalam tariqatihim, ay wasiyarus salihin ay tariqatihim, masuk dalam golongan tariqahnya orang saleh, caranya orang saleh. Wa takunu aidan bidzalika minal faizina, dan adalah aidan halai pula bidzalika daripada demikian itu minal faizina, ialah termasuk daripada orang-orang yang faizin, orang-orang yang beruntung. Jadi kalau kita memang belum pacak nak ngajar belum pacak, belajar belum sempat, maka paling tidak kita ngatur waktu untuk ibadah. Ikut termasuk abidin. Abidin orang yang ahli ibadah, termasuk ke dalam kategori faizin, orang yang beruntung, orang yang senang. Nah, apa wirid yang kita baca? Sudah banyak kita pelajari kemarin ni. Termasuk saya tulis di dalam buku Majmu'ah Nafi'ah fil A'mal Yaumiyah. Mulai dari bangun tidur sampai tidur lagi ada galu wirid-wirid ya. Termasuk sudah sembahyang jangan lupa berwirid. Sebelum subuh jangan lupa berwirid. Sudah azan subuh, laksanakan solat sunat 2 rakaat. Ya, kita ulang dikit. Kalau sudah solat subuh, masjid dekat rumah, maka kerjakan di rumah 2 rakaat fajar. Di rumah mengerjakan rakaat fajarnya. Cuman qabliyah subuh tu nama lainnya solat sunat fajar. Usalli sunnatal fajri, usalli sunnatas subhi rak'ataini qabliyatan, usalli sunnatas subhi. Boleh galau. Di dalam kitab Hasyiatul Bajuri ada 10 niatnya. Bahkan ada yang berniat usalli sunnatal barodi. Boleh. Sengaja aku solat sunat berdingin-dingin, solat sunat dingin. Kenapa solat dingin? Kerana subuh hari dingin. Nah, kita kalau berapa lama tak ada hujan, alhamdulillah berapa hari kau ada hujan, tu nikmat, agak dingin hari. Ya. Maka di rumah, kalau rumahnya dekat dengan masjid, solat sunat qabliyahnya di rumah. Nanti sampai ke masjid tinggal solat sunat tahiyatul masjid. Tapi kalau rumahnya jauh dari masjid, nak ke masjid, solat sunat qabliyah eloklah di masjid, supaya apa? Dapat bertemu dengan takbiratul ihramnya imam. Nah, ikut adabnya ya. Adab. Nah, sebelum salat subuh ada wirid yang dibaca. Apa? Banyak-banyak baca tasbih, banyak-banyak baca takbir, banyak-banyak baca istighfar. Ulama kita sudah merangkumnya dalam satu zikir ya. Yang mana? Astaghfirullahal azim min kulli dhanbil azim, la yaghfiru dhanbal azim illa rabbal alamin. 3 kali biasa ada. Yang kedua, astaghfirullahal azim min kulli dhanbil azim adnabtuhu faghfir li dhunubi ya Allah ya Rahman ya Rahim. 3 kali. Ya Ghafur ya Ghafur faghfir li dhunubi wa ya Rahim irhamni. 3 kali. Yang keempat, ya Allah ya Allah ya Rahman al-mu'minin sallallahu rabbuna ala
النور المبين أحمد المصطفى سيدي المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أجرنا من النار. Yang kelima, La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah Sadiqul wa'dil amin. 5 kali. Boleh dilagukan guru? Boleh. Nak lagu lain boleh juga. Ya. Tak berlagu juga boleh. Cuma kalau tak berlagu ngantuk kan dia kadang Astaghfirullahaladzim min kulli dhanbin azim la yaghfiru dhanban azim illa rabbul alamin. Antara ngantuk dah tiba jemaah. Sambil lagukan dikit tak apa-apa. Yang penting jangan pula lagu ngerok pantak situ ya. Nak ada dia orang nak datang. Zikir tu. Kenapa? Masya-Allah, ternyata amalan yang paling bagus itu dalam salah satu riwayat kata ulama, kalau doa kita nak mudah dikabulkan, nak cepat dikabulkan, banyak-banyak baca istighfar. Kalau kita punya hajat, nak rezekinya lancar, banyak-banyak baca istighfar. Cuman sayang kita kadang sudah semayang tak sempat lagi baca istighfar. Assalamualaikum warahmatullahi, Assalamualaikum warahmatullahi. Tengok ke belakang jemaah imam mana jemaah lah berangkat galau. Jangan salahkan imam pula kadang tu. Imam kalau sudah semayang, tengok ke belakang jemaah, berzikirnya kencangkan dikit. Astagfirullah, jangan pula kenapa? Makmum kau nak ngaji juga. Apa dia baca imam depan tu? Awak tak faham. Kencangkan bacaan. Ini adab namanya. Adab. Lah. Itu kita termasuk derajat al-faizin. Nah, tak mampu maka atur waktu kita untuk belajar. Al-halatu thalithatu, keadaan yang ketiga. An tashtagila bima yasilu minhu khairun ilal muslim khairun min ilal muslimina. An tashtagila, hendaknya engkau bersibuk-sibuk bima dengan segala sesuatu yasilu yang menyampaikan minhu daripada ma khairun ilal muslimina, apa berbuat baik kepada semua orang muslim. Ya, berbuat baik kepada seluruh orang muslim. Wa yadkhulu bihi sururun ala qulubil mu'minina, dan masuklah bihi dengannya khair, perbuatan baik itu apa? Sururun ala qulubil mu'minina, menyenangi hati orang-orang mukmin. Au yatayassaru bihi al-a'malus salihatu lis-salihin, atau masuklah pula di situ an tashtagila bima yasilu minhu khairun ilal muslimina wa ayyudkhila bihi sururun wa yadkhulu bihi sururun ala qulubil mu'minina aw yatayassara bihi al-a'malus salihatu lis-salihin ka khidmatil fuqaha'i was-sufiyati wa ahli ad-dini wa taraddud fi ashghalihim was-sa'yu fi it'amil fuqara'i wal masakin wa taraddudu mathalan 'ala al-mardi bil 'iyadati wa 'ala al-janaizi bit tashyi'i fa kullu dhalika afdalu minan nawafili fa inna hadhihi ibadatun wa fiha rifqun lil muslimina. Keadaan yang ketiga, engkau bersibuk-sibuk dengan apa baik yang menyampaikan daripadanya itu, apa perbuatan baik kepada seluruh umat muslim. Wa yadkhula bihi sururun ala qulubil mu'minin, dan masuklah daripada perbuatan baik itu adalah surur, menyenangi, memberi kesenangan atas hati orang-orang mukmin. Mana menyenangkan hati orang mukmin itu? Termasuk menyenangkan hati orang mukmin itu min qada'i hajatin lahum, ya, di tengah setelah ala qulubil mu'minin, termasuk daripada menyenangkan hati orang mukmin itu adalah menunaikan hajat mereka, wa muawanatin ma'ahum, dan daripada menolong bersama mereka ala birrin wa taqwa, untuk berbuat baik dan berbuat takwa.
Kenapa warada fil khabari, telah datang di dalam hadis? Apa bunyi hadisnya? Inna afdalal a'mali idkhalus sururi 'alal mu'minina. Sesungguhnya sebaik-baik amal perbuatan itu adalah idkhalus surur, menyenangkan hati orang mukmin. Ya. Kita mungkin ngajar belum sempat, belajar belum ada waktu, maka siapkan waktu yang kedua, berzikir, banyak-banyak berzikir, banyak-banyak bertasbih, banyak-banyak baca selawat, banyak-banyak baca Quran. Mungkin juga kita nak baca Quran, awak belum pacak baca Quran. Nak berzikir, zikir nan tahu cuman astaghfirullahalazim itulah. Zikir nan panjang belum hafal, zikir nan pendek tak tahu. Nah, minimal pakai keadaan yang ketiga, apa? Menyenangkan hati orang mukmin. Minimal kita tak ada nyusahkan orang. Itu yang ketiga. Menyenangkan hati orang, memberi ketentraman kepada orang. Kenapa kata Nabi sebaik-baik amal, inna afdalal a'mal idkhalus sururi 'alal mu'minin, ialah memberi ketenangan, menyenangkan hati orang mukmin. Mana dia? Min qada'i hajatin lahum, menunaikan hajat mereka. Contoh, kita beberapa waktu yang lalu mengerjakan melaksanakan maulid. Kini kita lah masuk bulan Rabiul Akhir. Pas Rabiul Awal kemarin, masjid kita ngadakan maulid. Masya Allah, ramai maulid di masjid kita. Awak nak ceramah tak tahu, nak nulung masak, nak apa bagi konsumsi makan baik susah. Macam mana tu kita? Minimal nulung orang negakkan pentas, minimal nulung orang ngelar karpet. Itu idkhalus surur, itu sudah tu ya, sudah idkhalus surur. Kalaupun awak tak telap bagi orang makan, minimal nulung munut, nulungan talengkat, nulungan tak nampan untuk orang makan. Itu sudah idkhalus surur ya, itu nulung hajat orang, menolong manusia ala birri wa taqwa, untuk berbuat takwa. Termasuk pengajian yang subuh itu bagi orang minum, itu idkhalus surur, bagi orang minum. Sebenarnya sepele Pak, bawa kardus, ngelepakkan air di depan orang, kemudian orang minum sambil ngaji, orang tenang, pikirannya tak ada was-was. Kenapa? Nak minum air lah ada. Apalagi kalau bagi kuih pula 2 bungkus orang, mana tambah senang ni kacau. Bagi pula kuih 2 bungkus orang, Masya Allah. Itulah masuk derajat yang ketiga kita tu Pak ya. Derajat yang paling tinggi itu apa? Orang yang belajar atau ngajar, atau menyenangkan hati orang yang belajar. Kalau dapat dua lah, menyenangkan hati orang yang belajar, bagi minum, menenangkan ya. Apakah berkurang rezeki orang yang bagi minum? Wah, jangan salah Pak ya. Di dalam kitab Ta'limul Muta'allim, Syekh Az-Zarnuji mengatakan, barang siapa yang nak anaknya alim, kalaupun anaknya idak alim, cucungnya alim. Kalau idak cucungnya alim, cicitnya alim, maka muliakanlah orang alim. Termasuk memuliakan orang alim adalah memberi mereka makanan dan minuman. Nah, jadi yang tukang ngeda-ngeda air, bisa jadi kaget cucungnya jadi guru gedang di seberang kau. Amin ya. Yang bersedekah, yang banyak nyumbangkan, cucungnya jadi guru gedang. Amin, aminkan Pak. Bisa jadi anak-anak kita jadi orang alim galo-galo. Amin ya Rabbal alamin. Kalau bukan anak kita, minimal cucu kita, itu sudah disebut ya. Maka termasuk idkhalus surur, menyenangi hati orang, itu akan disenangkan hati orang pula. Ada di seberang kau Pak, orang yang hobi bersedekah. Setiap bertemu orang bagi gula-gula, gula-gula, jodoh kulum bahasa kita bagi komen. Setiap berjumpa sudah salaman, Assalamualaikum, Waalaikumsalam, salaman, bagi komen. Setiap salaman bagi komen. Sepele sebenarnya komen tu, berapa lah komen? Sekok palingan berapa? 100, 200. Tapi setiap berjumpa orang bagi komen, bagi komen, bagi komen. Anaknya jadi hafiz Quran, insya-Allah. Cuman idkhalus surur
Bertemu orang tersenyum. Kau tak kapan berjumpa merengut manyang. Ya Allah, macam mana kita nak nyenangkan orang? Ya. Iya. Minimal bertemu orang tersenyum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Tabassamu kali wajhi akhika sadaqah. Senyummu kepada saudaramu itu adalah minimal sedekah, termasuk idkhalus sulur. Ya. Au yatayassaru bihil a'malus salihat lis-salihin, atau idkhalus sururnya, tayassarnya dengan apa? Melakukan amal-amal soleh kepada orang-orang, melakukan amal-amal soleh kepada orang soleh. Apa contohnya? Ka khidmatil fuqaha was-sufiyah wa ahli din, seperti berkhidmat, menjadi pelayan, menjadi pembantu kepada ahli-ahli fiqih, ahli sufi dan ahli agama. Jadi wajar kalau misalnya ada kiai datang, kita hidangkan makanan, ada guru datang, kita siapkan makanannya. Termasuk yang paling ringan, Pak. Tahu paling ringan itu apa? Nyago selop guru itu paling ringan. Iko kadang kita terbalik, selop guru dipantak juga. Itu hak yang ya Allah. Kami dulu sebenarnya dah elok, waktu ngaji dulu, ngaji di As'ad, sore-sore itu belajar dengan guru Tayyib Al-Marhum, mertua guru Dr. Fadli, guru Tayyib. Kami ngaji dengan beliau tu, ngaji fikih, kitab yang diajarnya insya-Allah kitab Fathul Mu'in waktu itu. Jadi tiap sore ba'da asar kami belajar dengan beliau, hari Rabu atau hari Khamis itu 2 kali ngaji dengan beliau, malam dengan malam ba'da isya, sore ba'da asar. Guru tu hobinya pakai selop Jepang. Kalau nyo ngajar, selop beliau selalu ditaruh di muka pintu musola. Selop beliau tu saya hafal. Kapan kali sudah ngajar, guru tu nyari selop. Ngapa guru selop hilang? Kata guru, pakailah selop saya guru. Tak pernah nak guru tu pakai selop kami, murid-murid. Biarlah. Alangkah nak doa kau murid. Selop guru dipantak juga. Setiap kali sudah ngajar, beliau balik kaki ayam terus, Pak. Apakah guru tu marah? Tak pernah beliau marah. Cuman kami pula yang malu kadang tu. Ujung-ujungnya selop guru tu dengan ganti beli gemuk selop guru tu tulis gede-gedang, selop guru jangan dipaling. Hilang juga. Itu apa dia? Astagfirullahaladzim. Itu guru Tayyib. Nah, akhirnya apa? Dan kawan lu buat macam tu. Tapi Alhamdulillah, yang ngaji dengan beliau, istiqomah ngaji dengan beliau itu jadi orang kalau, Pak. Jadi guru tu seburuk-buruknya murid tetap didoakan, ya Allah baikkan, ya Allah elokkan. Nah kita kalaupun tak bisa ngajar, minimal berkhidmah dengan orang alim, minimal nulung guru. Sepaling ringannya apa? Nyago selop guru, itu paling ringan ya, paling ringan. Saya punya kanti di Jawa tu, ngaji di Jawa dulu, Pak, gawe nulung di rumah kiai, nyapu rumah kiai, ngepel rumah kiai, segala macam lah. Beliau kau ngaji utaknya tak nyampai. Kalau ngaji tak faham apa kata guru tu, entah kujung entah kilir, dia tak tahu. Cuman beliau kau rajin tiap pagi nyapu rumah guru, jaga selop guru. Kapan ada tamu nang datang ke rumah guru, selop tu disusun rapi-rapi, dihadapnya ke depan. Nah, itu tiap hari gawenya, Pak. Kini jadi menantu kiai pulanya di Jawa. Menantu kiai sudah tu ngajar pula. Kata saya, "Oi Jok, kau tak faham tak? Ini ngajar pula kau. Alah kena hebat." Itulah berkah Jok, kata. Itulah barokah. Tak usah takut dah punya ilmu. Kita ngaji kau, saya yakin banyaklah tak faham pada faham banyak tak faham. Tapi apakah dengan macam itu karena kita banyak tak faham kita berhenti ngaji? Bukan. Sekalipun kita tak faham, terus ngaji, minimal dapat barokah. Ya, itu kata tadi, kalau nak alim, cucu kita, anak kita nak alim atau cucu kita, mulia kena alim, berkhidmah. Nah, termasuk nyalam guru segala macam. Itu termasuk berkhidmah kepada ahli fiqih, ahli sufi, ahli agama. Dan terus berusaha wa taraddud fi isyghali wa sa'i fi it'amil fuqara wal masakin. Bagi makan ya,
bagi makan orang fakir, bagi makan orang miskin. Ya, bagi makan orang fakir, bagi makan orang miskin, penting. Apalagi kalau ada tetangga di sebelah rumah kita sampai tak makan. Kita sibuk pergi haji, kita sibuk pergi umrah. Umrah kita, haji kita, kalau tetangga sebelah rumah, depan, belakang, kiri, kanan masih ada yang belum makan, hajinya tak mabrur, Pak. Umrahnya tidak mabrur. Kita tengok kini tak? Orang-orang kaya yang berduit tu bentar-bentar ke Mekah, bentar-bentar umrah, bentar-bentar jalan-jalan. Tapi tetangga kiri kanan tak makan. Belum haji mabrur, belum umrah yang mabrur. Nah, makanya haji itu katakan man istata'a ilaihi sabila, orang yang mampu. Nyo pergi umrah tapi anak dia tinggal, anak makan tidak, bini makan tidak, akhirnya berutang. Macam mana hukum haji berutang? Tak usah, Pak. Kan ada tuh talangan apa, dana talangan haji. Bahkan kini ada pula inovasi dari travel umrah tu, umrah apa namanya tu, umrah kredit. Umrah kredit di dapur awak makan tidak. Ingat, haji dengan umrah itu bagi yang mampu. Kalau belum mampu tak usah dulu. Tapi kita walaupun macam tu berusaha untuk berniat iktikad berangkat haji, iktikad berangkat umrah. Harus, Pak. Saya terus terang, saya pun sampai kini belum berangkat haji, belum berangkat umrah. Belum dipanggil Allah nampaknya. 2019 saya dengan orang rumah waktu itu terkumpullah duit. Payu dik, kita berangkat haji. Oh, mak anak-anak, kata saya. Kalau alhamdulillah duit dah terkumpul. Payu kita umrah pih. Ayolah bang, kita umrah. Waktu itu biaya umrah masih murah, 22 juta sekian sebelum Covid. Kalau berdua berarti sekitar 40 jutaan. Itu ngumpul, Pak, nyeleng kami berdua tu. Nyeleng. Untuk anak tersisa, ada. Untuk yang nulun di rumah ada, untuk mak ayah terbagi, sudah cukup. Anak tak. Pas sudah naftar, ternyata Covid datang. Nah, mbak corona kau tiba pula. Akhirnya tak jadi, Pak. Diuji pula waktu itu saya, ayah saya sakit, mak saya sakit, mertua saya masuk ICU hampir 18 hari. Mertua saya betina 10 hari. Bini saya 1 bulan di karantina. Habis duit saya akhirnya. Celengan yang habis waktu tu. Habis benang apa? Biayai. Tak jadi berangkat, kata saya. Kalaupun saya makso, sudah corona makso berangkat, berdosa saya, Pak. Berdosa saya. Akhirnya ya berarti belum diizinkan Allah. Banyaklah orang datang, Pak, ini ada dana talangan umroh, Pak. Mau tak umroh dulu bayarnya kenian? Tak selera, kata saya. Daripada awak balik kaki pening mikir hutang, katanya. Ya, orang nak balik umrah kan pikiran tenang, ya tak? Ikut tak balik umrah kepala lah pening lah, buka pia lah macam kau pula. Apa hal dia? Bayar kredit malu tu bayar. Allah. Iya. Jadi kalaupun kita belum mampu nak haji umrah, ya sabar. Tapi tetap ikhtiar, nyeleng, nabung, berdoa dengan Allah. Mudah-mudahan Allah kabulkan kita gala-gala bisa haji dan umrah. Amin ya rabbal alamin. Nah, ikalah usaha-usaha kita. Yang pertama tadi, yang paling elok, kita berusaha nyari ilmu, ngajarkan ilmu, belajar, menyenangkan hati orang belajar. Kalau memang belum mampu dari ilmu yang bermanfaat, ingat ilmu yang bermanfaat, belum mampu, maka kondisi kita yang kedua apa? Kita bisa lah tak menyiapkan waktu untuk berzikir, untuk baca Quran, untuk bersolawat, solat, mengajarkan yang sunnah-sunnah. Nah, itu juga mungkin belum siap. Minimal yang ketiga kok, menyenangkan hati orang, nolong orang, bagi makan orang. Ternyata minimal tak terlalu bagi makan orang, bagi minum orang. Itu Masya Allah termasuk kategori orang-orang yang rifqul lil muslimin, yang selalu menolong orang muslim, termasuk nanti derajatnya derajat
faizin. Termasuk juga nolong orang watarad matalan alal marad, ya. Bersibuk-sibuk dia contohnya memberi alal maradi bil ayadati, orang sakit ditengok. Jadi ngunjungi orang sakit itu termasuk sunnah, Pak. Tapi ngunjungi orang sakit itu menyenangkan hati dia. Jangan pula dikata sakit apa, bang, stroke, wah kanti saya sebelah stroke tinggal. Wah, jangan sakit, tapi disenangkan hati dia. Ya Allah, sabarnya, mudah-mudahan iko jadi penolong. Abang rindu tak nak semayang ke masjid? Rindu, payah berdoa, makan dijaga ya. Banyak-banyak berzikir, banyak-banyak baca selawat. InsyaAllah sembuh Pak. Bibi saya, adik mak saya tu pernah stroke. Kinilah padek berjalan, padek pula berlari, makan tempoyak, padek pula kini. Pernah tu. Tapi itu tadinya sabar, terus ikhtiar, banyak baca salawat, banyak baca zikir, sembuh. Ya. Jadi datangi orang sakit, tak perlu bawa duit, tidak. Kadang kita tak enak nak ngunjung orang sakit, kadang tak enak duit dia ketik. Tak, datang dia tengok, senangi hati dia, insya-Allah senang. Wa 'alal janaiz bitasyi', dan kepada jenazah bitasyi'. Tasyi' itu apa? Al-itba' ilal maqabir, ngantar ke kuburan, itu tasyi'. Itba' ilal maqabir, ngantar ke kubur. Jadi sunnah termasuk sunnah selanjutnya, mungkin kita ko degil, mungkin kita ko pemalas, mungkin kita ko banyak buat susah orang. Tapi ketika ada jenazah, nyo paling depan sekali, naik motor sambil begitu orang minggir, ikut jenazah nak lewat, itu gendang pahalanya. Nah, alhamdulillah saya tengok kalau kita di seberang kau ada semayang jenazah masih ramai. Kemudian ngantarkan jenazah masih ramai. Sebab dalam satu riwayat kalau ada 40 orang yang menyolatkan jenazah, mengantarkan ke kuburan, insya-Allah azab kuburnya ringan, bahkan bisa dilepaskan oleh Allah. Ya. Tapi kalau seberang sana Pak, sedih saya. Sedih. Kenapa? Nyari orang 10 be payah nian nak solat jenazah. Wah, pernah suatu ketika baru-baru iko di daerah sana, tak perlu saya sebutkan daerahnya. Waktu jenazah dimandikan, ramailah. Yang ngantarkan ramai. Pas nak solat jenazah, yang masuk cuman ada 17 orang saya hitung. Selebihnya tu nak di luar galau-galau. Saya panggil, Pak, ayo Pak, kita masuk solat jenazah. Oh, langsung Pak Ustaz. Kami dulu ada nunggu. La haula wala quwata illa billah. Tak tertir dia orang kata saya. Padahal kalau nyo mati kaki disembayangi juga. Seharusnya apa? Masuk. Walaupun kita tak tahu bacaan, minimal tengok orang takbir juga. Kalau orang sembahyang jenazah pakai ruku, awak dah tentu. Tapi kalau sembahyang jenazah pakai ruku, terkelewatan benar. Kalau tak ngerti, ngapa ruku? Nah, tengok imam ruku juga. Nah kan tak tahu ni saya pak penting milu baik pak lah dapat pahala. Itu termasuk apa? Idkhadus surur, menyenangkan hati, meringankan beban yang orang ditinggalkan. Nah, mungkin kita tak bisa. Itu tadi. Ya Allah, kata saya sedih saya. Cuma 17 orang. Akhirnya dengan tuan rumah kau tadi mengeluarkan amplop. Lah dikeluarkan amplop, ternyata yang sembahyang dibagi duit. Wah, baru meneru masuk orang tu tadi. Kata saya. Aduh, kata saya, kau bukan lillahi ta'ala lil amplop, kata saya. Ya Allah. Saking susahnya Pak seberang sana nyuruh orang sembahyang jenazah. Bersyukur kita di seberang orang masih nak sembahyang jenazah. Ya, kenapa? Termasuk idkhadus surur, menyenangkan hati orang mukmin. Baik yang masih hidup tenang hatinya, yang wafat mudah-mudahan diringankan azab kuburnya. Nah, itu. Mungkin ada yang nak ditanyakan? Cukup? Nah, alhamdulillah, mudah-mudahan faham galau-galau ya. Amin ya rabbal alamin. Al-halatur rabi'atu, keadaan yang keempat, wallahu a'lamu bis-shawab. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم آمين اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها الاستقامة تتبعها الكرامة وتحشرنا بعبادك الصالحين بالسعادة والكرامة في الدين والدنيا والآخرة إلى يوم القيامة اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين برحمتك يا أرحم الراحمين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منا ومنكم تقبل يا كريم الكلام mohon maaf atas segala kekurangan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.